ta hasi e tèst di oido, ora bo ta skucha un pito, bo ta hisa man, tambe ora e pito ta poko poko. E proyekto aki ta un proyekto ku nos a kuminsá for di kuminsamentu di eksistensia di Quota i nos ta hopi orguyoso ku te ainda nos por keda hasiel i nos ta ripará ku keto bai nos tin hopi hende ku ta hasi uso di e oportunidat kaminda nan por chèk nan oido pa wak kon si e ta bon òf malu. E aña aki nos tin dos deportista sumamente popular ku nos tin e honor ku nan ta bai habri e parti ofisial akinan, anto esei ta Camila i Abigail Dammers. Den e parti di kuido di bo oido nos tin hopi tempu kaba ta traha ku dos Organisashon di FEPO, ku ta e parti ofisial di Aruba, i tambe e kompania di The Specialist ku kaminda tambe bo por chèk bo oido. For di Quota International pa ku e siman di Kibra Silensio, kual aña pa aña nos ta wak ku tin un gran interes for di pueblo, for di promé dia ta kuminsá yama pa hasi e tèst di oido, pasobra hendenan ta konsientisá tokante e parti di kuido. Nos ta wak ku e mensahe di Quota E ta drentando den komunidat. Hopi biaha bo ta wak ku hendenan ta birando konsiente di e parti di di zonidonan eksesivo. Lokual nos ta mira akinan na FEPO, no solamente den e parti di tèst oido ku nos ta hasi ya praktikamente tur dia, nos ta wak e resultado di e tèst hopi biaha ta indiká un pèrdida ku ta kousá dor di zonidonan duru. Hopi biaha e kliente mes no sa ainda pasobra nos ta wak asta ora un pèrdida ta kuminsá. Dus e pèrdida ta hopi chikito ainda i e kliente no ta ripará esaki pero anos ta wak e den un audiograma. I promé ku e kliente yega asina leu ku e mester di aparato nos por bisa e kliente, nos por mustr'é e resultado i bisa wak akinan bo ta wak ku tin un pèrdida chikito pa motibu di zonido duru. Sigui kuida bo oido pa asina den futuro bo no mester yega na aparato. Dus nos ta wak ku e mensahe di Quota ta yegando eyfo, nos ta hopi kontento i pa e próksimo tempo, añanan, FEPO i mi sa ku mi ta papia den nòmber di The Specialist tambe lo sigui aportá e bon kousa di Quota.